Jadi perjoluma kupasahat kami mapertikian nun madok hata huwasima sian berdua ni hasuhutan kupasahat kami mapertikian to. Mari luluan natorok song-song ini dihamu akan natuto kami akan makolong kami. Sok-song ini kita kenal paparanti. Jong-jok kita di hukun ilawan yang dikon. Madok melihatnya roh kita tuh ramat dari partai gabasai ala totong do dilihat di hita hai kason ima kas mengudur kota masuk-masuk ni dia nakon nami do paruman nami juga kata sadario ini las pasidu utama las manggarar adat nago tuak kau hula-hula sinababan do akau hula-hula akan ala maranggi melihatnya mah tutu sidokonon nami tuhamu nang akan makolongan itu akan raden itu dua raden guru melihat seperti kianon dengan naung rap kami jong-jong kami nasa hasuhu nama donga tubuh nama hamarangki di bagas tikion na postoro hanami na totong di bagas yang nama sitang yang kita asa di nama muka kami non di ulaon pamasu-masu ni anak doh permain nami di bagas tikion di bati utuhata ari na tiuli baga sa tikyon dilean dame na sumuro. Jadi songonima amang namalo nami gabi apa gabi olo dong sa hutan aso olo na dong sa hutan jadi songonima mang namalo nami gabi apa ala marmula gabi no marmula horas di baga sa partikianon asabahan madihami siatur mula-mula topa bahan madi hami gondang mula-mula padomu ma tu gondang sabah bahan mana uli nai mau lihat mama malihat kami no malihat horas ima di namar kaliang marhano kami di sana mandongatu namar hamarangi dong asahuda di anak kon asangkia matitu dari ilas teroh hanami asahulia tok kami di bagas tikyon yaka nauli di tonga-tonga ni ima di joloni bagas si bagading na mertuaon alani posoro hanami ikot tongdo jaloon nami ima godang lihat-lihati asal lihat panggabian lihat perholasan paham mamang nauli ni
Citi. Di Duhata, jari nauli di bulan dari Gadon, imamang majala pasupasi perbegasan. Tulang nami, lain nami, siang Duhata marwiti na posona. Raja nami, at sa ilas nami, kami sa luhut na berenuna, at kabulubu, pahupuguna sa luhut na, nung alisok kami. Taringot Duhata nauli raja nami, amulo silang kakatuhan. Alay patuduhon las ni nami. Ana liwat tamudo song si paggugusuara patuduhon namin sa nami. Tukto tang masomba raja nami juga sa Malikyo. Sayang dia malah las ni Rohata naktangyang namin sa luhuna. Tujulan nabi nasita ni Rohata di pasah Tuhatta may hata ni Tuhatta ng bigay na sila naking dito nga ni Huriyay. Diliang mapasok-pasumay tunda sila tujulan ni Aryo. Jadi harap namin nung alisok kami bungo, roda kami patuduhon las roha namin at katulang. Tukot tangan masok wabe, songa nagdagdagdua, nagsudat tulungin na nagsusakot ka niya. Nagsudat kami raw, manigniw kami rupudan sa namin, ating peso sila namin ng sosadiya. Jadi, ang sa servisyo pamen na walang tarahon na, wadik sosadiya kan nang nabuhay tarpato na kami, raja namin siyang parasuhan mo na. Tuhat na mamangguloy mas mga. Amak pande namin. Asa magdalat kami maniw-niw hula-hula namin yun. Asa di pasatu at kami ang kailangan na paso-paso na bulan ni maberohan namin sunang. Baik namang ma, buat na mula-mula, padung namang bajo, tugod na sopay.
dilas ni rohatta ditikyon ima dinamadalo pasu-pasu pardongas saripyon ima tulang muna manang anak kami rohamu matotok kami salhukna akka boru nami lai ito amang boru na boru sudah mahamu anggiak matong sangon na pinarsitay idongan ni Tuhan kita na marpula marbor dilas ni rohamu na inamadalo pasu-pasu pardongas saripyon ima tulang muna doh natulang munaw at salas dorohan nami mamerik kamu anggiak matong jumpak songon nanidok ni na dua-dua artiya mo nanyari martagal saya do ang gobo na ni bulan tubo nga diha mo anak na malumat sari dohok boru na boy pangalua-lua asa doron na mamusay songon nanidok ni na dua-dua asa binangan si Hobing may na di atas ni tarabungan tusanggar maporik tulobang masa dua magorang manamet saur matua ma akana matua sidur mana pinahambuna gabe manang Matutur rasa nami. o penuay amang boru tuk songon ipe di rohanami ni anate neng rohami maniuk-niuk kamu manang pinahmu akka boru nami tikon pasatami asa rohami maniuk-niuk kamu akka boru nami Jadi matus marohatta mamerek tiki metate tangyang nasidaima tangyang hula-hulat ta toktong do manggogom itu hita tasok ni ma asa tabak ketiki raja nami nung ngadus rohan nami tangyang munaima tup pesomardalak kamu nanggok manauli di hamsa gabe open nga mang boru pasatan na to hamu katikiano amang pada nami nung abe masih gabi-gabi kami doon macal husalo kami akka pasu-pasu na uli sa kulo na neon tinahin na multiyo pinatu panguhatan Pendang di kami kota studio Las Paduma Asahatan. Tahu di mak Pungat kadison dito lo pituhat kada makapung dohot inang dison sama ninang kahapun dison si jubek dohot kahapun boru kami pe sangat masenas rohan namin jadi nunga jumpak be nata persika makapung so ninang dohoy nang mona nunga magodang yan aktor tanggung jawab ni natoras di bayan mamakasohotan Om matikina ang makapungina ka kamalatehom mo siya nasa rohat ka tarlungobirohan muna lapas ang aputuhat ka Om ma rokak ni kahortuon boru na baganon jadi yang gorokak daksi bahino ni sa dibatadoy jadi songod dia kaya makapung ina di harorona minison nung madibiliho sisa dado hata do hamin lain na jongdok dison manang nabiga guru penakingan nung ngados rohanami pasahat to katadadingkan hata nauli jadi si dohonok ku diamang doho ina gajang mo murmo makapu doho ihoina tangyak pemon pahopuon doho pahopuon rokak saut rokak gawe rokak si gajang mo murtak katikinan yang ro Ido tangyak tatuak kay naktonta. Jadi setir maulot ko natin ang makapuk, doon tayo ng salaryon, di maturtuhatta. Mardami siya na mamuka sa haro di na mga rujuk, udaw ta sa daryon, di na mangkararerat mo ang magtululah-ulat ta marga nabagan na siya butar. Jadi yung penguan, dito lo pilimatama sudiak merencanam. Rencanam sudah na toropon. Marhudi di pasuk-pasuk Tuhan memahaput tau. Jadi hipas mawamang dohon koinang tuak katikinan yang roh. Ba hipas maho Allah menjabat dobe homang kepala desa las dorohanami selama sahatu partikianon bagi periode hom maho sanari di partikianon di pasuk-pasuk Tuhan ta. Jadi tabang mabisuk di amang sama ni manang diinang ate inang dah. Jadi tahamal deh hom matu Tuhan ta. Papahenan ni debata di bagas sesadarion marhite nunga jadi besak kami pahapunami si jubel dohot pahapunami boru jadi sama ni masih dohonan nami tu hamna dua anak niba kapak kapung dohot parunen nami
Jadi songonilo diho pahapu jubel diho inang boru na baban. Dan natorasmu ngambil diton pahapu nami boruo. Songonilo nakko inang boru na baban. Hamudo na masyo paluat jalan situ lebih di mata. Oma puncak na sadarion harihana didok akana posonwai. Nunga di jalo hobi pasuk-pasuk pernikahan sadarion. Setonga-tonga ni huria di Tuhan kamar hitina posona. Jadi masai lasrohanami di pas mahamuna dua. Sirokak gede sirokak gancang mengutak katik pinaneng roh di sifat hamuna dua. Jadi sidohorok kutu hamuna dua ahlalak Kristen dohita dan gancang puna sidohorok kutuho. Jaha pahukum madohon tenang boruna baban. Puda 10 ayat 20 di dok songonot isi. Manangise na marati-atehon hatani di bata jumpangan na tinggan jalahalat na marhaposat ku Jehovah maru ditua. Jadi ringkas maho jubel dohoto pahapu boru na baban marminggu ido pangalapat tua da pahapuda sau manas nakakmu molonunga ditulukiho hata nahuro akiningan molo di parati-ateho po udah sadarion sadaro tujuan di sini say ipas maho jalagabi ido pangidon ni nadia na dulu di basa kiano jadi ang gandang pinuhonok ko di masa pasutuhan mahamuna dua di gongkong anak nami anak katusala desa dohon inak paramen nami dohonok ko matuhong pasa ni nadua namat do asa tuhon laklak matuba sikoru di dolong ukur batua asibaro hani di mata si tubuh anak si tubuh guru maho dong aku may sahat yun na saur matutup tiyo maang isumur kajang maang ibordar si kajang umur mahamuna dua dong katingkinan ng ro jala si torok pinopang jadi dihuwa makapung dohoran maduhor si inang asa atur halip pa patugutugu korpo atur hatiti patugutugu ang ilongku horas maho makapung dohor tayo ng Hekes saat tu nomor ini, saat tu nomor pahapu. Iba tu saat di solo masa matupat tiang. Asa asibarohan ini kata saham mapahapu ang gabi, saham mahorat, saham matakas di rumah patikinan roh. Jadi sama lima atas yang kami. Dari rumah kudang. Dan ada bisa tamat. Jadi tortor mati. Jadi taberang matul tortor mahita. Sada mula-mula ya di sini masalah jalan sudah baru disimpan data pesawat pahapon natin. Oke, jalan langsung mau nakon perhidupkan. Jadi sama lima maka dinami ya di rumah kita. Pada mama kodang mula-mula baru patu sampai. Jadi numadio leho ang Panginoon nami betang magotang mardiat asa humimehami pahapon nami ang dapat mamehamat dapat marneme buru kadang manaho pertusi malate.
kuelu sehat. Nungat akas rabi ko na peningatan ni bata, marita na posona. Piyong nga sa roham, jala ima, sulung di naladit, tukok mo, di naladit sulung di nahulong. Asimaro na Tuhan, si sartamiyang duhami ulam do nalilo, asarapa sa nakon ni natuwa sila nung sa nagtoba, dana nang urutu sude na batua marasa roha. Pamatamiyang nami, di baga sa stipion, tomat terebata. Alani, di las roha nami ulam. Mga uruh kami sonway songon na merdalan, jojor song na mersuan, katson, ima, pesta persotomu di baga sa stipion. Tamiyang nami pengunam tomat terebata, tujulan nariong. Iliot to atau meriho anak dari sekoro torok dongam mumai sarung matua. Madu. Amang perlual perkusi. Nak termahami hula-hula ni anak kon namiong. Almarmulan no denggat. Almarmulan no. Sintu mula-mula siat mula topa. Baik mari hati. God muda padamu ma tu godak sobai. Beda mama. Wala tema di hamu tulang nami. Alang atau hogat tong sonai do pandi raja nak kaning mermula do gabi mermula do horas. Raja nami raja bolor. Gilas ni rohat tadi tikyon. Adorak suro do hamu. Mama sumasuk kami saluhuk na akagelengmu. Dia rohan nami raja nami songon nani dok ni na tua-tua. Dak karudupang amak gorere. Amado hamu di hami nak betulang. Anak ko hami di hamu nak pebere. Sangop puda mo na raja nami raja bolon dangalan nauti gabi tininggal hon. Gudam gabi didapot to. Tumotik pe raja nami si beritot di mari hamu godak si butong-butong. Songon nani dak ni na tua-tua dak sudak pulung dodak sakop balia. Dak sudak pasaton nami. Ada dot puhun tu hamu. Bolotuk pe raja nami paban di tangan nah horak sedia. Mau lihat. Asoni mari hamu permusik nami. Asa udah kotok kami jauh, cucu kami jauh, hula-hula nami on selalu hukna. Pada mang jauh dak sobai.